Mzimayi uyu akumabwera ndi nkhani zosiyanasiyana za chipani cha MCB. Ameneyo dzina lake ndi Naomi Andrews. Iyeyo akuoneka kuti ndi nkhalakale ku chipani cha MCB, ndipo akumabwera nkumachilangiza chipani cha MCB nkumaunikira kuti zidavuta pati kuti iwowa atuluke mboma. Ndi apa wabwera ndi nkhani makamaka imene wina aliyense akudziwa kuti akunena dizoona mzimayi. Iyeyu akuti mzibamboyo amene aliyense akumudziwa ndi amene adapangisa kunena kuti chipani cha MCB chiruze, komanso anthu asiye kuchikonda chifukwa cha zichitochito za mkulu ameneyo. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Khalani pompo kuti timve kuti wabwera ndi zotani. Hello everyone. I'm still analyzing chimene napangisa kuti tiruze boma. So tapanga ku analyze president, tapanga ku analyze running mate. The reason why I'm doing this is because it should help us to clear the mess as we are approaching towards 2030. So today I want to analyze about the Secretary General. I'm analyzing him because he has played a very big role kupangisa kuti lero MCB iruze soboma. So it would be very unfair kuti tiyankhuleza anthu ena osewa without talking about him. In my own analysis, chimene ndapanga realize choyambirira kwambiri ndichonena kuti Chimwendo had too much power. Mukadzaona ku chipani munthu mmodzi kukula mphamvu kuposa wina aliyese, muzangu zozonena kuti teamwork palibepo. When you look at many dziko lilayendera for the past 5 years, more especially the time many convention tinapanga convention, you can tell kuti people were more afraid of Chimwendo than Yabwera himself. Ndezi machiro dabwesa kuti mphamvu zimene ziza Chimwendowa akuzitenga kutiko kuti he should have more power. People should be more afraid of him than the head of state. It was very surprising kuti Chimwendo anachuluka mphamvu kuposa wena aliyese. And to be honest, even if he's to wear a mask aende pansewu afuse anthu 100, kuti munthu amene wapangisa kuti Yabwera aluze boma ndi ndani? 98% of the people, mwinaso 99, they'll say kuti anala Chimwendo amene apangisa kulikonse aliyese. Even if you ask kamwana kakang'ono ka 5 years kuti Yabwera analuza dziko chifukwa chani, they will tell you kuti Chimwendo. Everybody points Chimwendo. So there is a reason why everybody points Chimwendo. And one thing I've realized is anthu ambiri they knew kuti zinthu zikulakwika, koma it seems everybody was afraid of Chimwendo. Kuti iwe ulimbane ndi Chimwendo ndi kuti zako zada. There are people in here that I know that amachita kuno koma no vuto lake ineyo ichichi chilungamo ndi chakuti koma kuti ungayambana ndi Chimwendo leneyo ndoti ma primaries ndoti sindiwina sindiyimira chipani, so ndingokhanga kuti I'm siding Chimwendo, which means kuti people were afraid. Zinthu zina ma decisions ena people amavomereza just because they were afraid of Chimwendo. So he must know kuti he has contributed a lot to the downfall ya Yabwera, and this is the truth. I don't know how he's going to take this message, but I'm saying the truth. Kuti ndaina yake mphamvu zimafunika kuma gaira koso anthu ena. You cannot do it alone without others. Sungama bange chiri chose weka, operating my business ochuluka weka, being secretary general weka, being a minister weka, being a leader of the house ku parliament, china chiri chose kubanga weka, and you expect kuti zinthu ziyenda sizingatheke. And if truly Chimwendo loves MCB, ineyo ndikunena izizi, people amene mumapanga follows many manena, and muna so should keep the date today. If Chimwendo and the other MCB officials amene ali panopa, they will continue to drive MCB, I tell you come 2030 we are not going to win elections. One of those people amene sakwenekera sokubezeka mu system ya executive ya chipani ngati tikufuna tili serious zoti tufuna titenge boma, Chimwendo is not supposed to be there. He can be there as a member kumangothandizira mwina kupereka ma advice apo ndi apo, komano downfall yathu yoyambirira akuluakulu IMCB this
trust me, you come back to this video and kuzamviraso. If Chimwendo will still be in the system, you're in the Sajipani, and we expect to go to 2030 Didengaboma, then we should forget it. We are not going to win the elections. Ine makubea gudi chipani chichite bwino kumafunika kugawana ntchito komanso kugawana maudindo osati zinthu zonse munthu kungozipangira wekha, because one of the contributing factors ya kuluza masankho imakhala kuti ukakhala kuti you're being selfish, you're being greedy, china chili yonse ukukoka kuti chikhale mbali yako. And ineyo I always say kuti anthu ambiri they are comparing kuti ayi 2030 tizabwereraso, because even Peter ayi wachita kuwina anthu ana Malawi sana amfune ana they voted him out and wabwereraso, so ajakweraso he walk in the same fate. Ine matsutsa chifukwa chonoti one thing we should not forget is Peter Mutharika and Jakwera, they have competed in elections before. They competed in 2014, in 2019, in 2020 and in 2025. Kuma all these times Ajakwera paoka sana mwine kwa APM. Mwina anthu MCB chimene chitisama iwali. We should not just look at kuti leroli Peter wawina nde in 2030 ifeso tizawinaso. No. They have different fates. And also ifeyo tinawina because of impact ya Chilima. And to sit mafuno banga admit MCB kuma this is the truth. On our own ifeyo boma lijasiti kanali gwesa. Trust you me vinaga nati pamene bajabati vote so tika nakakamira kuti timepawe patoka. Peter Mutharika would have still won in 2020. Koma the impact of alliance ndimene natipangisa kuti fe titenge boma. Nde ineyo as MCP chimechima ndiwawo kwambiri ndichone noti boma loti ena anachita kutithandizira loti limativuta kutenga tokha bomalo kuchokera 1994 anthu ena akabwera atithandizira kuti boma lija titenge. Momoti tiligwirisise boma lija, we should do things that will please Malawians. Kuti azati voteso kuti azanota picture made my panga paint MCP ija ndiola kuika. This MCP is a new MCP. We have messed up and we have even made Malawians to lose hope in us. Mukuganiza kuti ngadati gwesa tili mboma tili opposition, are we going to manage to defeat ABM? It will be hard for us. So pano basi nchito sio manena kuti ayi tizapulumukia mwachisomo. It is entitled to us now to start doing things right, to make sure we do things that will please Malawi. Komaso ine manena kuti election system ya ifeyo ngati MCP tikwenekera kuyiunika sobwino chifukwa kukoneka kuti anthu amene amagwira nthawi ya masankho kumene kwa amene timapasa mphamvu zonoti atsogolere the election team amadinamiza kwambiri. They always bring my results amene alabodza. And in makhulupirira kuti the time Ajakwera was conceding defeat anaona kuti akuluakulu nthawi imene tikupanga tuza we got this, anaona kuti akuluakulu anthu andipusisa, I should just concede defeat because zinthu izi zimatha kuyambisa nkhondo chifukwa every time kumabwera ma results and I don't know kuti anthu amatenga kuti ma figures amene mpaka nazimapeza kuti tikusogola 50+1 tikusogola ndi 51%. Ineyo even the turnout itself mamawa tinaluza boma before so kuyamba kuwerenga mavote amene amatsatira amuna amene my elections amaendera at that time. Even the turnout itself tina chirodziwikira kuti taluza zisankho, and I don't know where people were getting the confidence of kumana kuti yayi tikusogola dekani izozo zalengeza za DPP and people may wonder kuti kodi even DPP it did well ku Eastern region. When I tell you kuti Gertrude Mutharika was all over Eastern region aranguluza moja, she started campaigning kumakhala kumasonkhana kukakhala zochitika silamu chani, she was always present there. So anthu amadabwa ziya anabera mavoti ku Eastern region. No, sanabera mavoti, she was there throughout amapanga campaign. Ifeyo kuno kuti kulimbana ndizonena kuti tili mboma ku opposition ndi kumanda chani, things like those. So we should learn lessons from this. Komano ineyo I'm still on a point yonena kuti if MCP is to return to power, agulagulu people like Chimwendo, they are not supposed to be there. They are not supposed to be there because he's one of the people who have contributed a lot kuti anthu asakhulupirire so Ajakwera, and in fact Ajakwera aluze masankho.
I know Antwena they would decide to argue with this because I'm sure amaja kwa Chimwendo what, but what I'm saying is the fact. Ngati tikufuna kuti boma ilili tizatengeso. Otherwise timerandere ku opposition because we are not we are not good. To be honest, we are not good. There are so many areas that ifeyo as a party we need to improve. And chintu choyambirira chowaonesa Malawi kuti ifeyodi we tasintanga MCP ndikuonesesa zoti the people that we are going to choose kuti asogolere chipani and the campaign team imene titazasankhe 2030 ikhale team yonena kuti it has never messed up for Malawians to trust us. Otherwise tini ntchito osati masewera.